Début août, je commence mes vacances tranquillement, je me balade en Tesla par une journée bien ensoleillée et là, c'est le drame. J'entends un bruit bizarre dans ma Tesla, quelque chose qui va de gauche à droite selon si je tourne à gauche ou à droite bien évidemment. Je pense tout de suite à mes grilles de protection sous les sièges, vous savez, pour éviter que quelque chose vienne tomber dans l'aération. Bon, a priori, les grilles sont là, je ne comprends pas. Je tourne, ça fait du bruit, c'est quoi ce délire? J'ai filmé pour que vous vous rendiez mieux compte, même si on n'entend pas trop, ça donne ça. Écoutez bien. Voilà, je sais pas du tout ce que c'est. Donc je préfère aller voir parce que c'est très étrange. Il n'y a vraiment rien qui est tombé. Moi, j'ai rien perdu personnellement. Je vais de nouveau pouvoir vous faire écouter ça. Je sais pas du tout ce que c'est, mais ça se balade sous l'habitacle. Enfin, c'est quelque chose qui a dû tomber sur la batterie. Mais je vois pas par où c'est passé. Il y a les protections sur les grilles. Je pige pas là. Alors, je sais pas si vous allez entendre sur la vidéo, mais écoutez bien. Voilà, ça se balade, ça se balade. Allez, encore un virage dans l'autre sens, vous devriez l'entendre. Voilà. Donc je vais voir avec Tesla, je comprends pas. Évidemment, je regarde partout s'il y a un caillou qui se balade ou quelque chose d'autre. Je regarde mes grilles de protection et je ne vois rien. Bon, à ce stade-là, je ne me pose pas trop de questions. Je pars en vacances dans 2-3 jours. Vite, je me rends dans mon Tesla Center. Eh bien, je ne m'attendais pas du tout à cela. Bonjour, vous regardez Tesla Astuces, la chaîne qui vous tient informé de l'actu Tesla, qui vous partage des bons plans et des codes promotionnels chez tous les accessoiristes, ainsi que des vidéos de tests et installation d'accessoires. En 3 mots, Tesla Astuces, c'est actualité, accessoires et astuces. C'est également le site teslaastuces.com qui vous propose des articles en plus du contenu vidéo. Abonnez-vous sur la chaîne pour ne rien rater et activez les notifications pour être informé de la mise en ligne des prochaines vidéos. Il y a de belles surprises à venir. Alors vous allez vous dire, lui, il s'invente des histoires pour faire des vidéos. Non, franchement, je vous assure, je m'en serais bien passé. Alors en fait, ce qu'il faut savoir, c'est que la veille, j'avais récupéré ma Tesla au Tesla Center. En fait, il m'avait changé mes pneus Michelin qui étaient défectueux. D'ailleurs, je n'ai toujours pas fait la vidéo pour vous expliquer comment se faire prendre en charge à 100% cette histoire-là. J'y pense, il faut que je m'en occupe. Mais bref, du coup, je reviens chez Tesla et je leur dis, voilà, j'ai récupéré ma Tesla hier et très honnêtement, je ne comprends pas, dès que je prends un virage, j'ai quelque chose qui se balade. Est-ce que éventuellement vous auriez oublié un outil? Est-ce qu'une vis serait tombée? Je ne comprends pas. Alors mon interlocuteur Tesla me dit, écoutez, quand on change les pneus, on ne va pas trafiquer dans le véhicule. Franchement, il y a peu de chances qu'on ait laissé tomber quelque chose. Et là, il me propose qu'on aille faire un tour ensemble. Et ça, c'est super cool parce que je n'ai pas pris de nouveau rendez-vous. J'ai récupéré ma Tesla la veille, j'ai un problème, et voilà, on va faire un tour ensemble. Donc je lui passe les commandes et on est parti. Et là, à chaque fois qu'on prend un virage, effectivement, on entend un truc qui passe de gauche à droite, qui roule. Ça le fait rire à chaque fois et c'est assez communicatif. Moi, pour le coup, je me marre aussi. Après 5 minutes passées ensemble dans la Tesla, on revient au Tesla Center et là, franchement, il me dit, écoutez, on emmène la voiture en atelier. Franchement, je vois pas ce que c'est. On va regarder. Donc là, j'attends patiemment dans la salle d'attente. Je me fais un petit café. Tout va bien. On attend tranquillement le résultat. Et là, mon interlocuteur revient vers moi, le sourire jusqu'aux oreilles. Il me dit, écoutez, vous n'allez jamais le croire. Effectivement, au tout début, on a cherché, on n'a rien trouvé. Donc, on a pris une petite caméra optique. On a fait passer le câble sous les sièges. Et là, on est tombé sur ça. Et il me tend son smartphone avec une photo. Et oui, voilà donc le coupable, j'ai le M&M's le plus cher au monde qui était planqué dans ma Tesla. Alors évidemment, quand ils ont voulu le récupérer, il a été cassé parce qu'ils y sont allés avec une pince. Ça devait faire un petit temps qu'il était là. Et effectivement, ma fille avait mangé quelques M&M's dans la Tesla. Et visiblement, l'un d'entre eux a réussi à lui échapper. Et vous voyez, effectivement, comme c'est un petit rond, eh bien ça roule. Mais alors par où c'est passé et où était-il planqué? Eh bien en fait, vous avez des racks sous les sièges pour pouvoir fixer les sièges. Et malheureusement, eh bien il y a entre guillemets une petite faille, ça n'est pas tombé sur la batterie bien heureusement, mais c'est tombé dans ce rail et donc du coup effectivement dès que je prenais un virage, hop ça roulait à gauche, ça roulait à droite, etc. Donc même si on met des grilles de protection sous les sièges, et bien malgré tout des petits objets peuvent passer. Vous voyez dans cette vidéo de chaque côté des aérations qui sont sous les sièges, et bien on a des câbles qui passent, on a un petit rack et on peut avoir des objets qui tombent dedans et qui vont se balader de gauche à droite lorsque vous allez prendre des virages. Donc c'est vrai que quand on entend ce genre de bruit dans sa Tesla, on a toujours peur que ce soit une
pièce ou une petite vis qui soit tombée dans le trou d'aération. Mais vous voyez, moi, c'était pas le cas. J'avais mis des grilles et c'est bien sur les côtés que cette pièce est tombée. Alors Tesla a été obligé de me retirer les sièges pour enlever toute la protection et enfin facilement y accéder. Parce que sinon, c'était impossible. Ils ont essayé avec une longue pince, etc. Impossible sans démonter les sièges. Donc voilà, ça m'a coûté quand même 78 euros. Le M&M's le plus cher au monde, j'aurais pu m'en passer. Voilà pour cette vidéo. N'hésitez pas à vous abonner à la chaîne et à cliquer sur la cloche afin d'activer les notifications pour ne pas rater les prochaines vidéos. Vous avez également la possibilité de vous rendre sur le site teslastuce.com qui vous propose des codes promotionnels chez tous les accessoiristes, des bons plans, les magnètes Sentinelle, l'actualité et des articles sur de nombreux sujets concernant la Tesla et son écosystème. Allez, à plus sur Tesla Astuce.